Qui? Moi baisser les yeux devant ces faux prodiges? Moi de ce fanatique encenser les prestiges? Qui? Moi? Baisser les yeux devant ces faux prodiges? Moi de ce fanatique encenser les prestiges? L'honorer dans la mer, après l'avoir banni? Non. Que des justes dieux, Zopir soient punis. Dis-tu voir, cette main, jusqu'ici libre et pure, caresser la révolte et flatter l'imposture. Nous chérissons en vous ce zèle paternel du chef auguste et saint du Sénat d'Ismaël. Mais ce zèle est funeste. Le temps de résistance, sans la scène Mahomet, hérite sa vengeance. Mahomet, citoyen, ne parut à vos yeux qu'un novateur obscur, un vil séditieux. Aujourd'hui, c'est un prince. Il triomphe, il domine, imposteur à la Mecque. Mais prophète à Médine, appelle son armée et croit qu'un Dieu terrible l'inspire, le conduit et le rend invincible. Et ce peuple, en tout temps chargé de vos bienfaits, crie encore à son père et demande la paix. La paix? Avec ce traître? Ah! Peuple sans courage. Je n'en attendais jamais qu'un horrible esclavage. Moi, je garde à ce four une haine éternelle. De mon cœur ulcéré, la plaie est trop cruelle. Lui-même a contre moi trop de ressentiment. Le cruel fit périr ma femme et mes enfants. Vous avez tout perdu. Fils, frère, épouse, fille. Ne perdez point l'État. C'est là votre famille. On ne perd les États que par timidité. On périt quelquefois par trop de fermeté. Périssons s'il le faut. Ah, quel triste courage. Quand vous touchez au port, vous expose au naufrage. Cette jeune famille, en séquence élevée, dans vos derniers combats par vous-même, enlevé, semble un ange de paix, descendu parmi nous qui peut, de Mahomet, apaiser le courroux. Déjà par ses héros, il a redemandé. Tu veux qu'à ce barbare elle soit accordée? Tu veux que d'un si cher et si noble trésor, ces criminelles mains s'enrichissent encore? Jeune et charmant objet, dont le sort de la guerre, propice à ma vieillesse, honora cette terre. Vous n'êtes point tombé en de barbares romains. Tous respectent avec moi vos malheureux destins, votre âge, vos beautés, votre aimable innocence. Parlez, et s'il me reste encore quelque puissance, de vos justes désirs si je remplis les vœux, ces derniers de mes jours seront des jours heureux. Aux vœux de Mahomet, j'ose ajouter les miens. Il vous a demandé de briser mes liens. Puissiez-vous l'écouter. Et puissiez, je lui dire qu'après le ciel et lui, je dois tout assoupir. Ainsi de Mahomet vous regrettez les faire. Ce tumulte des camps, ces horreurs des déserts, cette patrie errante, aux troubles, abandonnée. La patrie est au lieu où l'âme est enchaînée. Mahomet a formé mes premiers sentiments.
et ces femmes en paix ont guidé mes faibles ans. Leur demeure est un temple où ces femmes sacrées lèvent au ciel des mains de leur maître adoré. Seigneur, ayez pitié d'une âme déchirée, toujours présente au lieu dont je suis séparée. J'entends. Vous espérez partager quelques jours de ce maître orgueilleux et la main et l'amour. Seigneur, je le révère, et mon âme tremblante croit voir dans Mahomet un Dieu qui m'épouvante. Sans parents, sans patrie, nous chérissons nos fers, tout nous est étranger. Or le Dieu que je sers. Tout vous est étranger. C'est l'état qui plaît. Quoi, vous servez un maître et n'avez point de peine? Dans mon triste palais, seul et privé d'enfants, j'avais cru voir en vous l'appui de mes vieux ans. Mais non, vous abhorrez ma patrie et ma loi. Comment puis-je être à vous? Je ne suis point à moi. Vous aurez mes regrets, et votre bonté m'est chère. Mes enfants, Mahomet m'a tenu lieu de père. Quel père, juste ciel, lui, ce monstre imposteur! Quel nom inouï lui donnez-vous, Seigneur? Lui, dont qui tant d'États adorent leurs prophètes, lui l'envoyé du ciel et son seul interprète. Que je vous plains, Fanny, et que sur vos erreurs, ma pitié, malgré moi, me fait verser de pleurs. Et vous me refusez? Oui, je ne puis vous laisser au tyran, qui trompa le cœur petit et tendre. Quoi? Qu'y a-t-il, mon garde? Aux portes de la ville, d'où l'envoi de Moab de la campagne fertile, Omar est arrivé. Qui? Ce farouche Omar? Que l'erreur aujourd'hui conduit après son char. Il combattit longtemps le tyran qu'il adore, qui vengea son pays. Peut-être. Il l'aime encore. Séïd est avec lui. Grand Dieu, destin plus doux, quoi, Séïd? Omar, viens, il s'avance vers vous. Il le faut écouter. Allez, belle va venir. Omar devant mes yeux, qu'osera-t-il me dire? Ah, Dieu de ma patrie, qui depuis 3000 ans protégé d'Ismaël, les généreux enfants. Voyez, et soutenez la juste fermeté que j'opposais toujours contre l'iniquité. Eh bien, après 6 ans, tu revois ta patrie, que ton bras défendit, que ton cœur a trahi. Ces murs sont encore pleins de tes premiers exploits. Déserteur de nos dieux, déserteur de nos lois, ministre d'un brigand qu'on dut exterminer. Parle, que me veux-tu? Je veux te pardonner. Le prophète d'un Dieu, par pitié pour ton âge, pour tes malheurs passés, surtout pour ton courage, te présente une main qui pourrait t'écraser. Mais j'apporte la paix qu'il daigne me proposer. Un vil séditieux prétend, avec audace, nous accorder la paix et non demander grâce. Et toi, qui t'es chargé des volontés d'un traître, pourquoi acceptes-tu de servir un tel maître? Lui seul dans l'univers a mérité de l'être. Tout mortel à sa loi doit un jour obéir, et j'ai donné l'exemple aux siècles à venir. Je te connais, Omar. En vain, ta politique vient m'étaler ici ce tableau fanatique. Bannis toute imposture, et d'un coup d'œil plus sage, regarde ce prophète à qui tu rends hommage, qui sous le venin d'un songe ridicule, des plus vils des mortels tentent la foi crédule. Toi-même alors, toi-même, écoutant ta raison, tu voulais dans sa source arrêter ce poison. Cette vie plus heureuse, et plus juste, et plus brave. Attaquer le tyran dont je te vois l'esclave.
quand mes yeux, éclairés du feu de son génie, le virent s'élever dans sa course infinie, éloquent, intrépide, admirable, en tout lieu, agir, parler, punir et pardonner en Dieu, j'associais ma vie à ces travaux immenses. Des trônes et des autels en sont la récompense. Je fus, je te l'avoue, aveugle comme toi. Ouvre les yeux au pire et change ainsi que moi. Vois ce que nous étions et vois ce que nous sommes. Le peuple, aveugle et faible, est né pour les grands hommes. Pour admirer, pour croire et pour nous obéir. Viens régner avec nous si tu crains de servir. Tu veux que du Sénat, le shérif infidèle, encense un imposteur et couronne un rebelle? Cesse de m'annoncer sa trompeuse de clémence. Le grand art qui possède l'art de la vengeance. Dans le cours de la guerre, un funeste destin le priva de son fils que fit périr ma main. Mon bras perça le fils, ma voix bannit le père. Ma haine est inflexible, ainsi que sa colère. Pour entrer dans la mer qui doit m'exterminer. Et le juste au méchant ne doit point pardonner. Eh bien, pour te montrer que Mahomet pardonne, pour te faire embrasser l'exemple qu'il te donne, partage avec lui-même et donne à tes tribus les dépouilles des rois que nous avons vaincus. Mets un prix à la paix, mets un prix à Palmyre. Nos trésors sont à toi. Tu penses me séduire, me vendre ici ma honte, et marchander la paix par des trésors honteux, le prix de ses forfaits? Tu me parles toujours comme un juge implacable, qui, sur son tribunal, intimide un coupable, pense et parle en ministre, agit et traite avec moi comme avec l'envoyé d'un grand homme et d'un roi. Qui l'a fait roi? Qui l'a couronné? La victoire respecte son courage et ménage sa gloire. Au nom de conquérant et de triomphateur, il veut joindre celui de pacificateur. Sauvons, si tu m'en crois, le sang qui va couler. Mahomet veut ici te voir et te parler. Qui? Mahomet? Lui-même, il t'en conjure. Traître! Si de ces lieux sacrés j'étais l'unique maître, c'est en te punissant que j'aurais répondu. Zopir, j'ai pitié de ta fausse vertu. Mais puisqu'un vil Sénat insolemment partage de ton gouvernement le fragile avantage, puisqu'il règne avec toi, je cours m'y présenter. Je t'y suis. Nous verrons qui l'on doit écouter. Dans ma prison cruelle, est ce Dieu qui te guide? Mes mots sont-ils finis? Te revois-je assez vite? Oh, ma chère Palmyre, en quel gouffre d'horreur tes périls et ma perte ont abîmé mon cœur. Enfin, de Mahomet, les sublimes desseins que n'ose approfondir l'humble esprit des humains ont fait entrer Omar en ce lieu d'esclavage. Je l'apprends et j'y vole. On demande un otage. J'entre, je me présente, on accepte ma foi. Et je me rends captif, ou je meurs avec toi. D'aucun espoir, ma vie n'était plus secouée. Tout finissait pour moi quand Séïd apparut. Nous briserons ta chaîne et tarirons tes larmes. Le Dieu de Mahomet protégera nos armes. Il unirait nos cœurs lui sont offerts.
Mais s'il est loin de nous et nous sommes aux fers. Vos fers seront brisés. Soyez pleins d'espérance. Le ciel vous favorise et Mahomet s'avance. Oui, Notre auguste père. Au Sénat assemblé, l'esprit de Mahomet par ma bouche a parlé. Ce favori du Dieu qui préside aux batailles, ce grand homme, je dis, est né dans vos murailles. Il vient, dans vos cœurs mêmes, établir son pouvoir. Plus d'un juge à ma voix a paru s'émouvoir. L'inflexible Zopir, qui craint de la raison l'inévitable empire, veut convoquer le peuple et s'en faire un appui. On l'assemble, j'y cours et j'arrive avec lui. Je parle aux citoyens, j'intimide, j'exhorte. J'obtiens qu'à Mahomet, on ouvre enfin la porte. Après 15 ans d'exil, il revoit ses foyers. Il entre, accompagné des plus braves guerriers. Au milieu de leurs cris, le front calme et serein, Mahomet marche en maître, et l'olive à la main. La trêve est publiée, et le voici lui-même. Invincible soutien de mon pouvoir suprême. Promettez, menacez, que la vérité règne. Qu'on adore mon Dieu, mais surtout qu'on le craigne. Vous, Séïd, en ces lieux, ô mon père, ô mon roi, le Dieu qui vous inspire à marcher devant moi, prêt à mourir pour vous, prêt à tout entreprendre, j'ai prévenu votre ordre. il lui fallut l'attendre. Qui fait plus qu'il ne doit ne sait point me servir. J'obéis à mon Dieu. Vous, sachez m'obéir. Seigneur, pardonnez à son impatience. Élevez près de vous dans notre tendre enfance, loin de vous, loin de lui, j'ai languie prisonnière. Mes yeux, depuis leur noyer, s'ouvraient à la lumière. Empoisonneriez-vous l'instant de mon bonheur? Palmyre, c'est assez. Je lis dans votre cœur. Mes yeux sur vos destins seront toujours ouverts. Je veillerai sur vous comme sur l'univers. Vous, suivez mes guerriers. Et vous, jeune Palmyre, en servant votre Dieu, ne craignez que Zopir. Toi reste, brave Omar. Il est temps que mon cœur de ces derniers replis t'ouvre la profondeur. De quel avis revois-tu Palmyre avec Séïd? De tous ces enfants enlevés par Ercide, aucun ne te servit avec moins de scrupules. N'eut un cœur plus docile, un esprit plus crédule. De tous tes musulmans, ce sont les plus soumis. Cher Omar, je n'ai point de plus grands ennemis. Ils s'aiment, c'est assez. Blâmes-tu leur tendresse? Ah. Connais mes fureurs et toutes mes faiblesses. Comment? Tu sais assez quel sentiment vainqueur parmi mes passions règne au fond de mon cœur. Ma vie est un combat, et ma frugalité a servi la nature à mon austérité. L'amour seul me console. Il est ma récompense, l'objet de mes travaux, l'idole que j'encense. Le Dieu de Mahomet et cette passion est égal aux fureurs de mon ambition. Je préfère, en secret Palmyre, à mes épouses. Conçois-tu bien l'excès de mes fureurs jalouses, quand Palmyre, à mes pieds, par un aveu fatal, insulte à Mahomet et lui donne un rival? Et tu n'es pas vengé? Juge, si je dois l'être. Pour le mieux détester, apprends à le connaître. De mes deux ennemis, apprends tous les forfaits. Tous deux sont nés ici, du tyran que je hais. Quoi? Zopir? Et leur père. Ercide, dans ma puissance, remit depuis 15 ans leur malheureuse enfance.
J'ai nourri dans mon sein ces serpents dangereux. Déjà, sans se connaître, ils m'outragent tous deux. Je veux. Leur père revient. Omar observe tout et voit comment sur lui il faut porter nos coups. Ah, quel fardeau cruel, la douleur profonde. Moi, recevoir ici cet ennemi du monde. Approche. Et puisqu'enfin le ciel veut nous unir, vois Mahomet sans crainte et parle sans bougie. Je rougis pour toi seul. Pour toi, dont l'artifice a traîné ta patrie au bord du précipice. Ton nom seul parmi nous divisait les familles, les époux, les parents, les mères et les filles. La discorde civile est partout sur ta trace. Assemblage inouï de mensonges et d'audace, tyran de ton pays. Est-ce ainsi qu'en ces lieux tu viens donner la paix et m'annoncer un Dieu? Si j'avais à répondre à d'autres qu'à Zopir, je ne ferais parler que le Dieu qui m'inspire. Le glaive et l'alcoran dans mes sanglantes mains imposeraient silence au reste des humains. Ma voix ferait sur eux les effets du tonnerre, et je verrais leur front attaché à la terre. Mais je te parle en homme, et sans rien déguiser. Je me sens assez grand pour ne pas t'abuser. Vois quel est Mahomet. Nous sommes seuls. Écoute, je suis ambitieux, tout homme l'est, sans doute. Mais jamais roi, pontife, ou chef, ou citoyen ne conçut un projet aussi grand que le mien. Chaque peuple à son tour a brillé sur la terre par les lois, par les armes et surtout par la guerre. Le temps de l'Arabie est enfin venu. Il faut un nouveau culte. Il faut de nouveaux faits. Il faut un nouveau Dieu pour l'aveugle l'univers. Tu ravages le monde et tu prétends l'instruire. Ah, si par tes erreurs il s'est laissé séduire, si la nuit du mensonge a pu nous égarer, par quels flambeaux affreux veux-tu nous éclairer? Quel droit as-tu reçu d'enseigner, de prédire, de porter l'encensoir et d'affecter l'empire? Le droit qu'un esprit vaste et ferme en ses desseins a sur l'esprit grossier des vulgaires humains. Tu as le droit de tromper s'il trompe avec grandeur. Oui, je connais ton peuple. Il a besoin d'erreurs. Ou véritable ou faux, mon culte est nécessaire. Que t'ont produit tes dieux? Quel bien t'ont-ils pu faire? Quel laurier vois-tu croître au pied de leurs autels? Ta secte obscure et basse avilit les mortels, énerve le courage et rend l'homme stupide. La mienne élève l'âme et la rend intrépide. Ma loi fait des héros. Dis plutôt des brigands. Porte ailleurs tes leçons, l'école des tyrans. Va inventer l'imposture à Médine où tu règnes, où tes maîtres séduits marchent sous tes enseignes, où l'on voit tes égaux à tes pieds abattus. Des égaux. Dès longtemps, Mahomet n'en a plus. Je fais trembler la Mecque et je règne à Médine. Crois-moi, reçois la paix si tu crains ta ruine. La paix dans ta bouche, mais ton cœur en est loin. Penses-tu me tromper? Je n'en ai pas besoin. C'est le faible qui trompe et le puissant commande. Demain, j'ordonnerai ce que je te demande. Demain, je puis te voir à mon joug, asservi. Aujourd'hui, Mahomet veut être ton ami. Amis? Nous? Amis? Cruel. Ah, quel nouveau prestige!
Connais-tu quelque dieu qui fasse un tel prodige? J'en connais un puissant et toujours écouté, qui te parle avec moi. Qui? La nécessité. L'intérêt est ton dieu. Le mien est l'équité. Entre ses ennemis, il n'est point de traité. Réponds. Est-ce ton fils que mon bras te ravit? Est-ce le sang des miens que ta main répandit? Oui, ce sont tes fils mêmes. Oui, connais un mystère dont seul dans l'univers je suis dépositaire. Tu pleures tes enfants. Ils respirent tous deux. Il vivrait? Qu'as-tu dit? Oh ciel, aux jours heureux il vivrait. Et toi, je dois apprendre. Élevés dans mon camp, tous deux sont dans ma chaîne. Les enfants dans tes fers, ils pourraient te servir. Mes bienfaisantes mains ont daigné les nourrir. Quoi, tu n'as pas sur eux étalé ta colère? Je ne les punis point des fautes de leur père. Rachel, éclaircis-moi, parle! Quel est leur sort? Je tiens entre mes mains et leur vie et leur mort. Tu n'as qu'à dire un mot et je t'en fais l'arbitre. Moi, je puis les sauver. À quel prix? À quel titre? Faut-il donner mon sang? Faut-il prendre leur ferme? Non. Mais il faut m'aider à tromper l'univers. Il faut rendre la Mecque. Abandonner ton temple. De la crédulité, donner à tous l'exemple. Annoncer l'Alcoran aux peuples effrayés. Me servir en prophète et tomber à mes pieds. Je te rendrai ton fils et je serai ton gendre. Mahomet, je suis père et je porte un cœur tendre. Après 15 ans d'ennui, retrouver mes enfants, les revoir et mourir dans leurs embrassements est le premier du bien pour mon âme attendrie. Mais s'il faut à ton culte asservir ma patrie, faut de mes propres mains les immoler, tous deux. Connais-moi, Mahomet. Mon choix n'est pas douteux. Allié. Fier citoyen, vieillard inexorable, je serai plus que toi cruel, impitoyable. Non mais, il faut l'être, ou nous sommes perdus. Les secrets des tyrans me sont déjà connus. La moitié du Sénat vient de te condamner. N'osant pas te combattre, on t'ose assassiner. Ce meurtre d'un héros, il l'appelle supplice. Et ce complot obscur, il le nomme justice. Ils sentiront la mienne. Ils verront ma fureur. La persécution fit toujours ma grandeur. Zobir périra. Mais, malgré mon courroux, je dois cacher la main qui va lancer les coups et détourner de moi les soupçons du vulgaire. Il est trop méprisable. Il faut pourtant lui plaire. Et j'ai besoin d'un bras qui, par ma voix conduit, soit seul chargé du meurtre et m'en laisse le fruit. Pour un tel attentat, je réponds de Séide. De lui, C'est l'instrument d'un pareil homicide. Otage de Zopir, il peut seul aujourd'hui l'aborder en secret et te venger de lui. Il faut un cœur très simple, aveugle, avec courage, un esprit amoureux de son propre esclavage. C'est un lion docile, à la voix qui le guide. le frère de Palmyre. Oui, lui-même, oui, Séide. Je déteste Séide. Et son nom seul m'offense. La cendre de mon fils me crie encore vengeance.
Mais tu connais l'objet de mon fatal amour. Tu connais dans quel sang elle a puisé le jour. Alors, consultons bien mon intérêt, ma haine, l'amour, l'indigne amour qui malgré moi m'entraîne, et la religion à qui tout est soumis, et la nécessité par qui tout est permis. Séide, quel est donc ce secret sacrifice? Quel sang a demandé l'éternelle justice? Ne m'abandonne pas. Dieu daigne m'appeler. Mon bras doit le servir, mon cœur va lui parler. Omar veut à l'instant par un serment terrible m'attacher de plus près à ce maître invincible. Je vais jurer à Dieu de mourir pour sa loi, et mes seconds serments ne seront que pour toi. Omar, ce même Omar, loin de me consoler, parle de sang, de trahison, de sang prêt à couler. Des feux du Sénat, des complots de Zopyre, les feux sont allumés, bientôt la trêve expire. Le fer cruel est prêt, on s'arme, on va frapper. Le prophète l'a dit, il ne peut nous tromper. Je crains tout de Zopyre, et je crains pour Séide. Croirais-je que Zopyre est un cœur si perfide? Ce matin, comme otage à ses yeux présentés, j'admirais sa noblesse et son humanité. Mais malgré le courroux dont je dois m'animer, qu'il est dur de haïr ce qu'on voulait aimer. Sans la religion que Mahomet m'inspire, j'aurais eu des remords en accusant Zopyre. Laissons ces vains remords, et nous abandonnons à la voix de ce Dieu qu'à l'envie nous servons. Je sors. Il faut prêter ce serment redoutable. Le Dieu qui m'entendra nous sera favorable, et le pontife roi qui veille sur nos jours bénira de ses mains de si chastes amours. Adieu. Pour être à toi, je vais tout entreprendre. D'un hors pressentiment, je ne puis me défendre. Quel est donc ce secret serment qu'on attend de Séide? Tout est suspect ici. Zopyre m'intimide. J'invoque Mahomet, et cependant mon cœur éprouve à son nom même une secrète horreur. Seigneur, est-ce vous qu'à mon secours un Dieu propice envoie? Ah, Seigneur, Séide. Assez! Votre simple innocence ose avouer un feu qui peut être l'offense. Ce cœur que j'ai formé n'est-il plus qu'un rebelle, ingrat à mes bienfaits, à mes lois infidèles? Ces nœuds, ces chastes nœuds que Dieu formait en nous, sont un lien de plus qui nous attache à vous. Redoutez des liens formés par la prudence. Le crime quelquefois suit de près l'innocence. Le cœur peut se tromper. L'amour et ses douceurs pourront coûter Palmyre et du sang et des pleurs. N'en doutez pas, mon sang coulerait pour Séide. Vous l'aimez à ce point? Depuis que vous, Ercide, nous soumis l'un et l'autre à votre joug sacré, cet instinct tout-puissant de nous-mêmes ignorés, devançant la raison, croissante avec l'âge, du ciel qui conduit tout, fut le secret ouvrage. Nos penchants, dites-vous, ne viennent que de lui. Dieu ne saurait changer. Pourrait-il aujourd'hui réprouver un amour que lui-même fit naître? Ce qui fut innocent peut-il cesser de l'être? Pourrais-je être coupable? Oui. Vous devez trembler. Attendez les secrets que je dois révéler.
croyez que moi seul? Et qui croire que vous, esclaves de vos lois, soumises à vos genoux, et si de vos bienfaits je perds le souvenir, que Séide à vos yeux s'empresse à m'en punir. Séide! Quel courroie de votre œil sévère. Allez. Rassurez-vous, je n'ai point de colère. Quoique la voix du ciel ordonne de Séide à faire glisser ses pas où son devant le guide. Je réponds de son cœur, ainsi que de moi-même. Séide vous adore, encore plus qu'il ne m'aime. Il voit en vous son roi, son père et son appui. J'en atteste à vos pieds l'amour que j'ai pour lui. Je cours à vous servir, encourager son âme. Quoi? Je suis malgré moi confident de sa flamme. Père, enfant, destiné au malheur de ma vie, race toujours funeste et toujours ennemie, vous allez éprouver dans cet horrible jour ce que peut à la fois ma haine et mon amour. Enfin, voici le temps de ravir Palmyre, et d'envahir la Mecque, et de punir Zopyre. Là, Séide, enivré du zèle de tes lois, va l'immoler au Dieu qui lui parle par toi. Qu'il l'immole, il le faut. Il est né pour le crime. Qu'il en soit l'instrument, qu'il en soit la victime. Tout le veut. Mais, crois-tu que son jeune courage, nourri du fanatisme, en est toute la rage? Lui seul était formé pour remplir ton dessein. Palmyre, à te servir, excite encore sa main. L'amour, le fanatisme, tout enchaîne Séide. J'ai mis un fer sacré dans sa main parricide, et la religion le remplit de fureur. Il vient. Enfant d'un Dieu qui parle à votre cœur, écoutez par ma voix sa volonté suprême. Il faut venger son culte. Il faut venger Dieu même. Roi, pontife et prophète à qui je suis voué, maître des nations par le ciel avoué, vous avez sur mon être une entière puissance. Éclairez seulement ma docile ignorance. Un mortel vengez Dieu. C'est par vos faibles mains qu'il veut épouvanter les profanes humains. Parlez. Quel ennemi vous faut-il immoler? Quel tyran faut-il perdre et quel sang doit couler? Le sang du meurtrier que Mahomet abhorre, qui nous persécuta, qui nous poursuit encore, de Zopyre. De lui? Quoi? Mon bras? Téméraire! On devient un sacrilège alors qu'on délibère? Loin de moi les mortels assez audacieux pour juger par eux-mêmes et pour voir par leurs yeux. Quiconque ose penser n'est pas né pour me croire. Obéir en silence est votre seule gloire. Savez-vous qui je suis? Savez-vous en quel lieu ma voix vous a chargé des volontés des cieux? Allez, vil idolâtre, ailé pour toujours l'être, indigne musulman, cherchez un autre maître. Le prix était tout prêt, Palmyre était à vous, mais vous bravez Palmyre et le ciel en courroux. Fuyez, servez, rampez sous mes fiers ennemis. Je crois entendre Dieu. Tu parles. J'obéis. Obéissez, frappez. Teint du sang d'un impie, mérité par sa mort une éternelle vie. Ne l'abandonne pas, et non loin de ces lieux, sur tous ces mouvements, ouvre toujours les yeux.
vieillard de qui je suis l'otage, sans armes, sans défense, appesanti par l'âge. N'importe. Une victime amenée à l'autel y tombe sans défense, et son sang plaît au ciel. Ajoutez vos fureurs à mon zèle intrépide. Affermissez ma main, saintement homicide. Ange de Mahomet, ange exterminateur, mets ta férocité dans le fond de mon cœur. Ah, que vois-je? Cher otage, que le sort m'a remis. Je te vois un regret parmi mes ennemis. Je réponds de tes jours, ils me sont précieux. Ne me refuse pas. Mon devoir reçu. Ah, the pire. Est-ce vous qui n'avez d'autre envie que de me protéger, de veiller sur ma vie? De ma pitié pour toi, tu t'étonnes, peut-être. Mais enfin, je suis homme. Et c'est assez de l'être pour aimer à donner des soins compatissants à un cœur malheureux que l'on croit innocent. Que ce langage est cher à mon cœur combattu. L'ennemi de mon Dieu connaît donc la vertu. Tu la connais bien peu, puisque tu t'en étonnes. Mon fils, à quelle erreur, hélas, tu t'abandonnes. Avec un joug de fer, un affreux préjugé tient ton cœur innocent dans le piège engagé. Je pardonne aux erreurs où Mahomet t'entraîne. Mais peux-tu croire un Dieu qui commande la haine? Ah, je crois qu'à ce Dieu je vais désobéir. Non, Seigneur, non, mon cœur ne saurait vous haïr. Grand Dieu, plus je lui parle et plus il m'intéresse. Son âge, sa candeur ont surpris ma tendresse. Quel es-tu? De quel sang les dieux t'ont-ils fait naître? Je n'ai pas de parents, Seigneur. Je n'ai qu'un maître. Quoi? Tu ne connais point de qui tu tiens la vie? Son camp fut mon berceau, son temple est ma patrie. Je n'en connais point d'autre, et parmi ces enfants qu'en tribut à mon maître on offre tous les ans, nul n'a plus que Séide éprouvé sa clémence. Je ne puis le blâmer de sa reconnaissance. Oui, Séide, les bienfaits ont des droits sur un cœur. Ciel, pourquoi Mahomet fut-il son bienfaiteur? Il t'a servi de père aussi bien qu'à Palmyre. D'où vient que tu frémis et que ton cœur s'oublie? Tu détournes de moi ton regard égaré. De quelques grands remords, tu sembles déchiré. Et qu'il n'en aurait pas dans ce jour effroyable. Si tes remords sont vrais, ton cœur n'est plus coupable. Viens, le sang va couler. Je veux sauver le tien. Juste ciel, et c'est moi qui répandrai le sien. Ô serment, ô Palmyre, ô vous, Dieu des vengeances. Repose-toi dans mes bras, cher enfant innocent. Traître, que faites-vous? Mahomet vous attend. Où suis-je? Au ciel, où suis-je et que dois-je résoudre? D'un et d'autre côté, je vois tomber la foudre. Ou courir, ou porter un trouble si cruel, ou fuir. Au pied du roi qu'a choisi l'Éternel. Oui, j'y cours abjurer un serment que j'abhorre. Élie, où vas-tu? Mais il me fuit encore. Il sort désespéré, frappé d'un sombre effroi. Et mon cœur qui le suit s'échappe loin de moi. Suivons ses pas. Lisez ce billet important que Hercule en secret m'a donné dans un perfide. Qu'ai-je lu? Grand Dieu, votre clémence répare-t-elle enfin 60 ans de souffrance? Hercule veut me voir. Lui dont le bras cruel arracha mes enfants à ce sein paternel. Alors, voyons Hercule au milieu de la nuit, qu'il soit sous cette voûte en secret et introduit. Dieu, rendez-moi mes fils. Dieu, rendez à la vertu deux cœurs dégénéreux qu'un traître a corrompu.
Séide obéira. Mais avant que son cœur, affermi par ma voix, eût repris sa fureur, Séide a révélé cet horrible mystère. Au ciel. Ercide l'aime. Il lui tient lieu de père. Eh bien, que pense Ercide? Il est désespéré. Il semble, pour Zopyre, avoir quelque pitié. Ercide est faible. Ami, le faible est bientôt traître. Qu'il tremble. Il est chargé du secret de son maître. Je sais, comme on écarte un témoin dangereux. Suis-je en tout obéi? Je fais ce que tu veux. Voilà le premier pas. Mais sitôt que Séide aura rougi ses mains de ce grand homicide, réponds-tu qu'au trépas Séide soit livré? Réponds-tu du poison qui lui fut préparé? N'en doute point. Pour qu'il puisse percer le flanc dont Palmyre a tiré la source de son sang, prends soin de redoubler son heureuse ignorance. Épaississons la nuit qui voile sa naissance. Mais déjà l'heure approche où Séide en ces lieux doit mimmoler son père à l'aspect de ses dieux. Retirons-nous. Tu vois sa démarche égarée? De l'ardeur d'obéir, son âme est dévorée. Il le faut donc remplir ce terrible devoir. Bien. Et par d'autres coups assurons mon pouvoir. À tout ce qu'ils m'ont dit, je n'ai rien à répondre. Un mot de Mahomet suffit pour me confondre. Si le ciel a parlé, j'obéirai sans doute. Mais quelle obéissance au ciel, et qu'il en coûte. Palmyre, que veux-tu? Qui funeste transport, qui t'amène en ces lieux consacrés à la mort? Séide. La frayeur et l'amour sont mes guides. Les pleurs peignent tes mains, sentement homicide. Éclairez mon esprit, et conduisez mon bras. Donnez-moi lieu d'un Dieu que je ne comprends pas. Tremblons d'examiner. Mahomet voit nos cœurs, il entend nos soupirs, il observe mes pleurs. Chacun redoute en lui la divinité même. C'est tout ce que je sais. Le doute est un blasphème. Je ne le sais que trop que mon doute est un crime, qu'un prêtre sans remords égorge sa victime. Du moins, lorsque j'ai vu ce malheureux Zopyre, de ma religion j'ai senti moins l'empire. C'est à vous de fixer mes fureurs incertaines. Nos cœurs sont réunis par les plus fortes chaînes. Mais sans ce sacrifice à mes mains imposées, le nœud qui nous unit est à jamais brisé. Ce n'est qu'à ce seul prix que j'obtiendrai Palmyre. Je suis le prix du sang du malheureux Zopyre. Le ciel et Mahomet ainsi l'ont arrêté. L'amour est-il donc fait pour tant de cruauté? Ce n'est qu'au meurtrier que Mahomet te donne. Quelle effroyable dot! Mais si le ciel leur donne, s'il exige le sang que ta bouche a promis, Eh bien, pour être à toi, que faut-il? je frémis. Je t'entends. Son arrêt est parti de ta bouche. Qui, moi? Tu l'as voulu. Quel arrêt farouche? Que t'ai-je dit? Le ciel vient d'emprunter ta voix. C'est son dernier oracle et j'accomplis ses lois. Voici l'heure où Zopyre à cet autel funeste doit prier en secret des dieux que je déteste. Palmyre, éloigne-toi. Je ne puis te quitter. Ne vois point l'attentat qui va s'exécuter. Va, dis-je. Ce vieillard va donc être immolé. De ce grand sacrifice, ainsi l'ordre est réglé. Il le faut, de ma main traîner sur la poussière, de 3 coups dans le sein, lui ravir la lumière. Lui mourir par tes mains. Tout mon sang s'est glacé. Le voici, juste au ciel. Ah, Dieu de ma patrie, Dieu prêt à succomber sous une secte impie. C'est pour vous-même ici que ma débile voix vous implore aujourd'hui pour la dernière fois. La guerre va renaître, et ces mains meurtrières de cette faible paix vont briser les barrières. Dieu, si d'un scélérat vous respectez le sort, Tu attends qu'il blasphème. accordez-moi la mort. Mais rendez-moi mes fils dans mon œuvre dernière.
que j'expire en leurs bras, qu'ils ferment ma paupière. Hélas, si j'en croyais mes secrets sentiments, si vos mains en ces lieux ont conduit mes enfants, Que dit-il, ces enfants? oh, mes dieux que j'adore, je mourrais du plaisir de les revoir encore. Arbitre des destins, daignez veiller sur eux. Ils pensent comme moi, mais qu'ils soient plus heureux. Il court à ces faux dieux. Frappons! Que vas-tu faire, hélas? Servir le ciel, te mériter, te plaire. Ce glaive à notre Dieu vient d'être consacré. Que l'ennemi de Dieu soit par lui massacré. Mais que dis-tu? Je vous suis, ministre du trépas. Vous me montrez l'autel, vous conduisez mon bras. Allons, Non! Trop d'horreur entre nous deux s'assemblent. Demeure! il n'est plus temps, avançons. L'autel tremble. Le ciel se manifeste. Il n'en faut pas douter. Me pousse-t-il au meurtre ou veut-il m'arrêter? Du prophète de Dieu, la voix se fait entendre. Il me reproche un cœur trop flexible et trop tendre. Palmyre, Eh bien, au ciel, adressez tous vos vœux. Je vais frapper. Ah, je meurs! Oh, moment douloureux! Quelle effroyable voix de mon âme s'élève! D'où vient que tout mon sang, malgré moi, se soulève? Ah, je me trompe! Mes secours est porté cette fois. J'entends le cri plaintif d'une mourante voix. Céline, hélas! Où suis-je? Quelle voix m'appelle? Je ne vois point Palmyre. Un Dieu m'a privé d'elle. et quoi? Mais connais-tu celle qui est pour toi? Où sommes-nous? Eh bien, cette incroyable loi, cette triste promesse, est-elle enfin remplie? Que me dis-tu? Zopyre a-t-il perdu la vie? Qui? Zopyre? Grand Dieu, Dieu de sang altéré, ne persécutez point son esprit égaré. Fuyons d'ici. Je sens que mes genoux s'affaissent. Je revois le jour et mes forces renaissent. Quoi? C'est vous? Qu'as-tu fait? Moi? Je viens d'obéir. D'un bras désespéré, je viens de le saisir. Tremblant, saisi d'effroi, j'ai plongé dans son flanc ce glaive consacré qui dut verser son sang. Fuyons vers Mahomet qui t'a nous protéger. Près de ce corps sanglant, nous sommes en danger. Suis-moi! Je ne puis. Je me meurs. Ah, Palmyre. Quel épouvantable trouble à mes yeux le déchire. Ah, si tu l'avais vu. Le poignard dans le sein, s'attendrir à l'aspect de son lâche assassin. Qu'avons-nous fait? On vient! Je tremble pour sa vie! Fuis! Au nom de l'amour et du nœud qui nous lie! Va, laisse-moi! Pourquoi cet amour malheureux m'a-t-il pu commander ce sacrifice affreux? Non. Cruel. Sans toi, sans ton ordre suprême, je n'aurais jamais pu obéir au ciel même. Et quoi, tu vas à lui? De remords dévorés, je cède à la pitié dont je suis déchirée. Je n'ai pu résister. Elle va en m'entraînant. Hélas, servez du guide à mes pas languissants. C'est ingrat. C'est toi qui m'arraches la vie. Tu pleures. Ta pitié succède à ta furie. Si je voyais Ercille. Mon gars, est-ce toi?
Saisis mon assassin. Au crime, affreux mystère. Assassin malheureux. Connaissez votre père? Qui? Lui? Mon père? Oh ciel. Perside est expirant, il me voit, il m'appelle. Il s'écrie en mourant, s'il en est encore temps. Préviens un parricide. Cours, arrachez ce fer à la main de Séide. Cours! Hâte-toi d'apprendre au malheureux Opire que Séide est son fils, et frère de Palmyre. Vous frère? Malheureux Séide, qui t'a pu commander cet affreux homicide? Tout ce que les humains ont de plus respectable m'inspira des forfaits les plus abominables. Rendez ce fer à ma barbare main. Ah mon père! Ah Seigneur, plongez-le dans mon sein. J'ai seul à ce grand crime encouragé Séide. L'inceste est fait pour nous le prix du parricide. Le ciel n'a point pour nous d'assez grands châtiments. Frappez vos assassins. J'embrasse mes enfants. Le sort voulu mêler dans les mots qui m'envoient le comble de l'horreur au comble de la joie. Je bénis mon destin. Je meurs. Et vous vivez. Ah, vous, qu'en expirant mon cœur a retrouvé. Par ce sang paternel, par vous, par mon trépas, vengez-vous, vengez-moi. Mais ne vous perdez pas. Le peuple, avec le jour enseigneux, va paraître. Mon sang va le conduire. Il va punir un traître. Attendons ce moment. Ah, je cours de ce pas. Vous immolez ce monstre et hâtez mon trépas. Me punir, vous venger? Qu'on arrête Séide! Secourez tous au pire, enchaînez l'homicide. Mahomet n'est venu que pour venger les rois. Ciel, quel comble du crime. Et qu'est-ce que je vois? Mahomet me punir? Et quoi, tyran farouche? Après ce meurtre horrible ordonné par ta bouche! On n'a rien ordonné. Va. J'ai bien mérité cet exécrable prix de ma crédulité. Soldats, obéissez. Non! Arrêtez! Perfide! Madame, obéissez si vous aimez Séide. Mahomet vous protège, mais son juste courroux, prêt à tout foudroyer, peut s'arrêter par vous. On les emmène? Au ciel, au père malheureux, le coup qui m'assassine est 100 fois moins affreux, au forfait! Ah. Adieu. Sauvez, grand Dieu, de tant de barbarie, mes deux enfants que j'aime et qui m'ôtent la vie. Ah! Ah! Tes prophètes et moi, que ton esprit inspire, nous désavouons tous le meurtre de Zopyre. Ici, nous l'annonçons à ce peuple en fureur, comme un coup du Très-Haut qui s'arme en ta faveur. Là, nous en gémissons, nous promettons vengeance, nous vantons ta justice ainsi que ta clémence. As-tu fait des remparts rapprocher mon armée? Elle a marché la nuit vers la ville alarmée. Séide ne sait point qu'aveugle dans sa furie, il vient d'ouvrir le flanc dont il a reçu la vie. Qui pourrait l'en instruire? Un éternel oubli tient avec ce secret Ercide enseveli. Séide va le suivre, et son trépas commence. J'ai détruit l'instrument qu'employa sa vengeance.
tandis qu'au sein du Père, il enfonçait le bras, dans ses veines, lui-même, il portait son trépas. Législateur, prophète et roi en ta patrie, Palmyre achèvera le bonheur de ta vie. Tremblante, inanimée, on l'amène à tes yeux. Va rassembler mes chefs et revole en ces lieux. Ciel, où suis-je? Ah, grand Dieu! Soyez moins consternés. J'ai du peuple et de vous pesé la destinée. Ne pleurez point, séides, et laissez-les à mes mains le soin de balancer le destin des humains. Ne songez plus qu'au vôtre. Et si vous m'êtes cher, si Mahomet jeta sur vous des yeux de père, sachez qu'un sort plus noble, un titre encore plus grand, si vous le méritez, peut-être vous attend. Imposteur tant de sang que j'abjure à jamais! Monstre dont les fureurs et les complots perfides de deux cœurs innocents ont fait de parricides! De ma faible jeunesse, infâme séducteur, tout souillé de mon sang, tu prétends à mon cœur? Entends-tu ces clameurs? Entends-tu ces éclats? Mon père te poursuit des ombres du trépas. Puissé-je de mes mains te déchirer le flanc, voir mourir tous les tiens et nager dans leur sang? Je vois qu'on m'a trahi. Mais quoi qu'il en puisse être, et qui que vous soyez, fléchissez sous un maître. Apprenez que mon cœur... On sait tout, Mahomet! Merci d'en expirant révéla ton secret. Tout ça, tous ces vœux, la prison est forcée. Une foule insensée, élevant contre toi ses hurlements affreux, porte le corps sanglant de son chef malheureux. Il semble respirer pour se venger de toi. Il déteste ton Dieu, tes prophètes, ta loi. Seul je les défendrai. Rangez-vous près de moi et connaissez enfin qui vous avez pour roi. Peuple, vengez mon père et courez à ce traître. Peuple, né pour me suivre, écoutez votre maître. N'écoutez point ce monstre et suivez-moi. Grand Dieu, quel nuage épaissi se répand sur mes yeux. Frappons. Ciel, je me meurs. Je triomphe. Oh mon frère! N'aurais-tu pu verser que le sang de ton père? Avançons. Je ne puis. Quel Dieu vient m'accabler. Malheureux, connaissez son prophète et sa loi, et que ce Dieu soit juge entre Séide et moi. De nous deux à l'instant, que le coupable expire. Et quoi, mon frère? Sur ce monstre à ton empire, il demeure glacé, il tremble à sa voix. Mahomet, comme un dieu, leur dicte encore ses lois. Et toi, Séide, aussi? Le ciel punit ton frère. Mon crime était horrible autant qu'involontaire. Détourné d'elle, ô Dieu, cette mort qui me suit. Non, peuple, ce n'est point un dieu qui le poursuit. Non, le poison sans doute. Apprenez, infidèles! La nature et la mort ont entendu ma voix. La mort est à vos yeux prête à fondre sur vous. Ainsi mes ennemis sentiront mon courroux. Rendez grâce au pontife. Apaisez ma colère. Arrêtez! Le barbare empoisonna mon frère! Monstre! Ainsi, son
justifié. À force de forfait, tu t'es défié. Malheureux assassin de ma famille entière. Ôte-moi de tes mains ce reste de lumière. Ô frère, ô triste objet d'un amour plein d'horreur, que je te suive au moins. Qu'on l'arrête. Je meurs, je cesse de te voir, imposteur exécrable. Je me flatte en mourant qu'un Dieu plus équitable réserve un avenir pour les cœurs innocents. Tu dois régner. Le monde est fait pour les tyrans. Il est donc des remords, ô fureur, ô justice. Mes forfaits dans mon cœur ont donc mis mon supplice. Dieu, que j'ai fait servir au malheur des humains, adorable instrument de mes affreux desseins, toi que j'ai blasphémé, mais que je crains encore, je me sens condamné quand l'univers m'adore. Et toi, de tant de honte, étouffe la mémoire. Cache au moins ma faiblesse et sauve encore ma gloire. Je dois régir en Dieu l'univers prévenu. Mon empire est détruit si l'homme est reconnu.